Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, Sobat Sukses. Jumpa lagi di channel YouTube Belajar Bisnis Apotik. Kali ini dengan orang yang berbeda, dengan saya, muridnya Pak Andi. Perkenalkan semuanya, nama saya Hayifin. Di sini kita akan membahas tentang swamedikasi yang bisa dilakukan di rumah masing-masing. Penasaran dengan videonya? Tonton sampai selesai ya. Batuk merupakan keluhan yang umum kita temui saat pandemi seperti ini. Swamedikasi menjadi salah satu cara yang dianjurkan untuk mengatasi batuk. Ada bermacam penyebab dan jenis batuk. Batuk paling sering terjadi akibat infeksi saluran pernafasan dan alergi. Sedangkan jenis batuk paling umum adalah batuk berdahak dan kering. Batuk bukan kondisi yang bisa diremehkan, sobat. Batuk yang tak kunjung membaik dapat mengganggu aktivitas serta istirahat di malam hari, betul nggak? Sayangnya, karena masih dalam situasi pandemi, banyak orang enggan mengobati batuknya dengan pergi ke rumah sakit. Sebab, rumah sakit masih menjadi salah satu tempatnya rentan menularkan berbagai virus dan bakteri. Maka saat pandemi dan musim hujan seperti sekarang, masyarakat khususnya Sobat Sukses harus tahu serta mengerti perihal swamedikasi batuk. Pentingnya swamedikasi batuk. Swamedikasi batuk merupakan penanganan keluhan batuk secara mandiri. Pada fase awal, keluhan batuk penting bagi kita untuk mengenali gejala dan cara pengobatan yang tepat. Metode CAKEPS, cegah, kenali, dan atasi batuk segera merupakan langkah tepat yang bisa Sobat Sukses ikuti untuk menangani batuk di rumah. Metode ini terdiri dari 3 langkah, yaitu yang pertama, cegah. Mencegah lebih baik daripada mengobati, betul tidak? Karena kita harus mencegah terjadinya batuk dengan melakukan pola hidup sehat dan bersih. Jika tenggorokan mulai merasa tidak nyaman dan badan mulai meriang, warning nih, Sobat Sukses patut mewaspadai gejala batuk. Pastikan kebutuhan cairan tubuh terpenuhi dengan minum air putih yang cukup dan istirahat yang cukup. Jangan lupa untuk mencuci tangan serta berkala dan gunakan masker saat bepergian. Yang kedua, kenali gejala dan jenis batuk. Batuk biasanya diawali dengan sensasi tenggorokan kering, tenggorokan terasa gatal dan badan meriang. Setelah itu, penderita akan mulai batuk-batuk. Dan perhatikan Sobat Sehat, jenis batuk yang Sobat Sukses alami. Umumnya, batuk berdahak ditandai dengan adanya dahak di saluran pernapasan. Sobat harus mengeluarkan lendir atau dahak sesegera mungkin, karena menelan dapat menyebabkan sakit perut atau muntah. Sedangkan batuk kering biasanya ditandai tanpa adanya dahak atau lendir di tenggorokan. Kendati begitu, batuk jenis ini dapat terjadi terus-menerus hingga mengganggu tidur Sobat Sukses. Yang ketiga adalah atasi batuk segera mungkin. Jangan menunda pemberian obat saat mengalami batuk. Pada tahap awal, segera tangani dengan mengonsumsi obat batuk yang dijual bebas di pasaran. Penanganan awal yang dilakukan secara tepat dapat mencegah terjadinya perburukan pada batuk. Selain melakukan aksi CAKEPS, jangan ragu bertanya dengan dokter dan apoteker terkait keluhan batuk Sobat Sukses. Bukannya di masa pandemi ini agak ngeri ya konsultasi dengan dokter ataupun apoteker di rumah sakit. Tapi Sobat Sukses jangan perlu khawatir, karena Sobat bisa konsultasi secara online dengan dokter atau apoteker melalui platform atau aplikasi kesehatan yang ada di Indonesia. Selain itu, Sobat Sukses juga dapat melakukan swamedikasi batuk dengan membaca artikel informatif di aplikasi kesehatan yang terpercaya. Atau nih, Sobat Sukses cukup klik tombol subscribe dan saksikan video ini sampai selesai dan saksikan video berikutnya yang serupa tentang swamedikasi dari channel YouTube ini. Mudah bukan?
Obat batuk pilihan untuk swamedikasi. Pemilihan obat batuk ini sifatnya penting dan tidak boleh sembarangan loh Sobat Sukses. Karena tips agar swamedikasi di rumah berhasil pun dapat dilakukan dengan mengetahui jenis dan kandungan zat yang ada di dalam obat batuk. Pasalnya, berbeda jenis batuk, berbeda pula kandungan atau bahan aktif yang harus ada di dalam obat. Untuk itu, Sobat Sukses dapat mengonsumsi obat batuk. Contohnya ini adalah Woods. Walaupun tidak disponsori, ini saya ambil contoh kecilnya ya, Sobat Sukses. Woods hadir dengan varian batuk berdahak dan juga kering. Woods batuk berdahak itu mengandung bromhesin HCl sebagai mukolitik yang bersifat mengencerkan dahak. Di dalam obat ini juga terdapat zat guafenisin atau gliserin guaiacolat atau yang sering disingkat dengan GG sebagai ekspektoransia yang berguna untuk mengeluarkan dahak dari tenggorokan. Jadi poin pentingnya, jika Sobat Sukses mengalami batuk berdahak, itu perlu adanya agen mukolitik dan juga ekspektoransia. Contohnya ialah kandungan bromhesin ataupun gliserin guaiacolat. Sementara itu, Woods untuk batuk kering itu mengandung zat dextromethorphan HBr sebagai antitusif yang dapat menekan batuk yang terletak di pusatnya. Terdapat pula kandungan diphenhydramine HCl sebagai antihistamin yang bermanfaat untuk menghilangkan gatal di tenggorokan. Jadi, inti poin dari obat batuk kering, teman-teman bisa mengambil agen antitusif dan juga antihistamin. Contohnya diphenhydramine dan juga dextromethorphan HBr. Jadi walaupun bukan merek dengan Woods, asal ada kandungan tersebut, teman-teman atau Sobat Sukses bisa memilih obat di apotik maupun di swalayan. Untuk pembelian obat batuk, Sobat Sukses bisa mendapatkannya di apotik ataupun swalayan yang menjual obat bebas tersebut. Semoga informasi ini bermanfaat. See you next video dan jangan lupa subscribe biar nggak ketinggalan video lainnya guys. Assalamualaikum.